vitrail. Cette verrière à vue d'âme et au baron, étincelant d'azur, d'or, de flammes et de nacre, inclinée sous la dextre auguste qui consacre l'orgueil de leurs cimiers et de leurs chaperons. Lorsqu'ils allaient, au bruit du corps ou des clairons, ayant le glaive au poing, le gerfaut ou le sacre, vers la plaine ou la bois, Byzance ou Saint-Jean d'Acre, partir pour la croisade ou le vol des hérons. Aujourd'hui, les seigneurs auprès des châtelaines, avec le livrier à leur longue poulaine, s'allongent aux carreaux de marbre blanc et noir. Ils gisent là sans voix, sans geste et sans ouïe, et de leurs yeux de pierre ils regardent sans voir la rose du vitrail toujours épanouie. Épiphanie. Donc Balthazar, Melchior et Gaspard, les rois mages, chargés d'un nef d'argent, de vermeil et d'émaux, et suivis d'un très long cortège de chameaux, s'avancent, tels qu'ils sont dans les vieilles images. De l'Orient lointain, ils portent leurs hommages aux pieds du Fils de Dieu né pour guérir les maux que souffrent ici-bas l'homme et les animaux. Un page noir soutient leur robe à ramages. Sur le seuil de l'étable où veille Saint-Joseph, ils ôtent humblement la couronne du chef pour saluer l'enfant qui rit et les admire. C'est ainsi qu'autrefois, sous Augustus César, sont venus, présentant l'or, l'encens et la myrrhe, les rois mages Gaspard, Melchior et Balthazar. Le huchier de Nazareth. Le bon maître huchier, pour finir un dressoir, courbé sur l'établi depuis l'aurore à Anne, maniant tour à tour le rabot, le bédane, et la râpe grinçante ou le dur polissoir. Aussi, non sans plaisir, a-t-il vu, vers le soir, s'allonger jusqu'au seuil l'ombre du grand platane, où Madame la Vierge et sa mère Sainte Anne et Monseigneur Jésus près de lui vont s'asseoir. L'air est brûlant et pas une feuille ne bouge. Et Saint-Joseph, très là, a laissé choir la gouge, en s'essuyant le front au coin du tablier. Mais l'apprenti divin qu'une gloire enveloppe fait toujours, dans le fond obscur de l'atelier, voler des copeaux d'or au fil de sa varlope. Les stocks, au pommeau de l'épée on lit Calixte, pape, la tiare, les clés, la barque et le tramail blasonnent en relief d'un somptueux travail, le bœuf héréditaire armoyé sur la chape. À la fusée, un dieu païen, faune ou priape, Marie, engainée d'un lierre à graines de corail. Et l'éclat du métal s'exalte sous les mailles, si clair que les stocks brillent encore plus qu'ils ne frappent. Maître Antonio Pérez de Las Hélas forja ce bâton pastoral pour le premier barja, comme s'il pressentait sa fameuse lignée. Et ce glaive dit mieux qu'Arioste ou Sanazar,
par l'acier de Salam et l'or de sa poignée, le pontife Alexandre ou le prince César. Médaille, seigneur de Rimini, vicaire et podestat, son profil d'épervier vit, s'accuse de recul, à la lueur des rangs d'un fauve crépuscule, dans l'orbe où Matteo de Pastis l'incrusta. Ah, tous les tyrans qu'un peuple détesta, nul, comte, marquis, duc, prince ou principicule, qui est non ézelant, quand Gallias, Hercule, ne fut maître si fier que le mal attesta. Celui-ci, le meilleur, ce Sigismond Pandolfe, mis à sang la Romagne et la Marche et le Golfe, battit un temple, fit l'amour et le chanta. Et leurs femmes aussi sont rudes et sévères, car sur le même bronze où sourit Zotta, l'éléphant triomphal foule des primes verts. Suivant Pétrarque, vous sortiez de l'église et, d'un geste pieux, vous noblement faisiez l'aumône aux populaires, et sous la porche obscure votre beauté si claire, aux pauvres éblouis montraient tout l'or des cieux. Et je vous saluais d'un salut gracieux, très humble, comme il scie à qui ne veut déplaire, quand, tirant votre mante et d'un air de colère, vous détournant de moi, vous couvrîtes vos yeux. Mais amour qui commande au cœur le plus rebelle, ne voulut pas souffrir que, moins tendre que belle, la source de pitié me refusa merci. Et vous fûtes si lente à ramener le voile, que vos cils ombrageux palpitèrent ainsi, qu'un noir feuillage où filtre un long rayon d'étoiles. Sur le livre des amours de Pierre de Ronsard. Jadis plus d'un amant, au jardin de Bourgueil, a gravé plus d'un nom dans l'écorce qui l'ouvre. Et plus d'un cœur, sous l'or des hauts plafonds du Louvre, à l'éclair d'un sourire tressailli d'orgueil. Qu'importe, rien n'a dit leur ivresse ou leur deuil. Ils gisent tout entiers entre quatre haies de Rouvre. Et nul n'a disputé, sous l'herbe qui les couvre, leur inerte poussière à l'oubli du cercueil. Tout meurt, Marie, et la nettoie, fière Cassandre. Vos beaux corps ne seraient qu'une insensible cendre. Les roses et les lys n'ont pas de lendemain. Sur Ronsard, sur la Seine ou sur la blonde Loire, du tressé pour vos fronts, d'une immortelle main, aux myrtes de l'amour, le laurier de la gloire. La belle viole, à votre plaisir, qui d'elle passagère, par le monde volé. Joachim de Bellay. Accoudé au balcon de l'on voit le chemin, qui va des bords de Loire aux rives d'Italie. Sous un pâle rameau d'olive, son front plie,
La violette en fleurs se fanera demain. La viole que frôle encore sa frêle main charme sa solitude et sa mélancolie. Et son rêve s'envole à celui qui l'oublie, en foulant la poussière rougie l'orgueil romain. De celle qu'il nommait sa douceur angevine, sur la corde vibrante erre l'âme divine, quand l'angoisse d'amour étreint son cœur troublé, et sa voix livre au vent qui l'emporte loin d'elle, et le caresseront peut-être l'infidèle, cette chanson qu'il fit pour un vanneur de blé. Épitaphe, suivant les vers de Henri III. Ô passant, c'est ici que repose Hyacinthe, qui fut de son vivant seigneur de Maugiron. Il est mort, Dieu l'absolve, il est en son giron. Tombé sur le terrain, il gît en terre sainte. Nul, ni même Calus, n'a mieux de perles saintes. Porter la toque à plumes ou la fraise à godron. Aussi vois-tu, sculpté par un nouveau miron, dans ce marbre funèbre un morceau de jacinthe. Après l'avoir baisé, fait tondre, et de sa main, mise au linceul, Henri voulut qu'à Saint-Germain fût porté ce beau corps. Hélas, inerte et blême, et jaloux qu'un tel deuil dure éternellement, il lui fit dans l'église ériger cet emblème. Des regrets d'Apollo triste et doux monuments. Vélin doré, vieux maître relieur, l'or que tu ciselas au dos du livre et dans l'épaisseur de la tranche n'a plus, malgré les fers poussés d'une main franche, la rutilante ardeur de ses premiers éclats. Les chiffres enlacés qui liaient l'entrelac s'effacent chaque jour et la peau fine et blanche. À peine si mes yeux peuvent suivre la branche de lierre que tu fis serpenter sur les plats. Mais cet ivoire souffle est presque diaphane. Marguerite, Marie, peut-être Diane, de leurs doigts amoureux l'ont jadis caressé. Et ce vélin pâli qu'adora Clovis Ève évoque, je ne sais par quel charme passé, l'âme de leur parfum et l'ombre de leurs rêves. La Dogaresse, le palais de marbre où, le long des portiques, conversent des seigneurs que peignit Titien, et les colliers massifs au poids du marc-ancien rehaussent la splendeur des rouges dalmatiques. Ils regardent au fond des lagunes antiques, de leurs yeux reluit l'orgueil patricien, sous le pavillon clair du ciel vénitien, étinceler l'azur des mers adriatiques, tandis que le sang brillant des cavaliers traîne la pourpre et l'or par les blancs escaliers, joyeusement baignés d'une lumière bleue. Indolente et superbe, une dame, à l'écart, se tournant à demi dans un flot de brocart, sourit au négrillon qui lui porte la queue.
sur le pont vieux. Le vaillant maître orfèvre, à l'œuvre des matines, faisait tous ces pinceaux d'où s'égouttaient les mailles, sur la peine niellée ou sur l'or du fermail, épanouir la fleur des devises latines. Sur le pont, son clair des cloches argentines, la cape coudoyait le froc et le camail, et le soleil montant d'un ciel de vitrail mettait un nimbe au front des belles florentines. Et prompt rêve ardent qui les savait charmer, les apprentis, pensifs, oubliaient de fermer les mains des fiancés au chaton de la bague, tandis que d'un burin trempé comme un stylet, le jeune Sélénie, sans rien voir, s'isolait, le combat des titans au pommeau d'une dague. Le vieil orfèvre, mieux qu'aucun maître inscrit au livre de maîtrise, qui les noms Rhys, Arphée, Ximénise, Besseril, j'ai sorti le rubis, la perle et le béryl, tordu l'anse d'un vase et martelé sa frise. Dans l'argent, sur l'émail où le paillon s'irise, j'ai peint et j'ai sculpté, mettant l'âme en péril, au lieu de Christ en croix et du sang sur le grill. Ô honte, Bacchus ivre ou Danaï surprise. J'ai de plus d'un estoc damasquiné le fer, et, pour le vain orgueil de ces œuvres d'enfer, aventurer ma part de l'éternelle vie. Aussi, voyant mon âge incliné vers le soir, je veux, ainsi que fit Fray Juan de Ségovie, mourir en s'isolant dans l'or un ostensoir. L'épée, crois-moi, pieux enfant, suis l'antique chemin. L'épée au quillon droit d'où part la branche torse, au point de gentilhomme ardent et plein de force, est un fait plus léger qu'un rituel romain. Prends-la, l'hercule d'or qui tiédit dans ta main, au doigt de tes aïeux ayant poli son torse, gonfle plus fièrement, sous la splendide écorce, les beaux muscles de fer de son corps surhumain. Brandis-la, l'acier souffle en bouquet d'étincelles, pétille. Elle est solide, et sa lame est de sel qui font courir au cœur un orgueilleux frisson, car elle porte au creux de sa brillante gorge, comme une noble dame un joyau, le poinçon de Julian del Rey, le prince de la forge. Claudius Popelin. Dans le cadre de plomb des fragiles verrières, les maîtres d'autrefois ont peint de hauts barons, et, de leurs doigts pieux tournant leurs chaperons, ployaient l'ample genou des bourgeois en prière. D'autres, sur le vélin jauni des bréviaires, enluminaient des seins parmi de beaux fleurons, ou laissaient rutiler, entre souples éperons, des arabesques d'or au ventre des aiguillères. Aujourd'hui, Claudius, leur fils et leur rival, faisant revivre en lui ses ouvriers sublimes, a fixé son génie au solide métal. C'est pourquoi j'ai voulu, sous l'émail de mes rimes, faire autour de son front glorieux verdoyé, pour les âges futurs, l'héroïque laurier.
émail. Le four rougit, la plaque est prête. Prends ta lampe. Modèle le paillon qui s'irise ardemment. Il fixe avec le feu dans le sombre pigment. La poudre étincelante où ton pinceau se trempe. Dis, ceindras-tu de myrte ou de laurier la tempe? Du penseur, du héros, du prince ou de l'amant? Par quel dieu feras-tu sur un noir firmament? Cabre et l'hydre écaillé ou le glauque hippocampe? Non, plutôt en un orbe éclatant de saphir, inscrit un fier profil de guerrière d'Ophir. Thalestris, bradamante, ô doux Pentésilée. Et pour que sa beauté soit plus terrible encore, casque ses blonds cheveux de quelque bête ailée, et fait bomber son sang sous la gorgone d'or. Rêve d'émail. Ce soir, au réduit sombre où pleure la tanore, le grand feu prisonnier de la brique rougie exalte son ardeur et souffle sa magie au cuivre que l'émail fait plus riche que l'or. Et sous mes pinceaux naît, vie, court et prend l'essor, le peuple monstrueux de la mythologie, les centaures, pans, sphinx, la chimère, l'orgie, et du chant de Gorgo, Pégase et Chrysaor. Peindrais-je Achille en pleurs près de Pentésilée, Orphée ouvrant les bras vers les peaux exilées, sur la porte infernale aux infrangibles gonds, Hercule terrassant le dogue de l'Averne, ou la Vierge qui tord au seuil de la caverne, son corps épouvanté que flairent les dragons. Les conquérants, comme un vol de Girefort du charnier natal, fatigués de porter leur misère hautaine, de Palos de Moguet au tien capitaine, partaient, ivres d'un rêve héroïque et brutal. Ils allaient conquérir le fabuleux métal, que Cipango mûrit dans ses mines lointaines, et les vents alisés inclinaient leurs antennes au bord mystérieux du monde occidental. Chaque soir, espérant des lendemains épiques, l'azur phosphorescent de la mer des tropiques enchantait leur sommeil de mirages dorés. Penchés à l'avant des blanches caravelles, ils regardaient monter en un ciel ignoré, du fond de l'océan des étoiles nouvelles. Jouvence, Juan Ponce de Leon, on le diable tenté, déjà très plein des antiques études, voyant l'âge blanchir ses cheveux courts et rides, prit la mer pour chercher la source de santé. Sur sa belle armada, d'un vin songeanté, 3 ans il explora les glauques solitudes, lorsqu'enfin, déchirant le brouillard des Bermudes, la Floride apparut sous un ciel enchanté. Et le conquistador, bénissant sa folie, vint planter son pennon d'une main affaiblie dans la terre éclatante où s'ouvrait son tombeau. Vieillard, tu fus heureux, et ta fortune est telle que la mort, malgré toi, fit ton rêve plus beau. La gloire t'a donné la jeunesse immortelle.
tombeau du conquérant. À l'ombre de la voûte en fleurs des catalpas et des tulipiers noirs qu'étoile un blanc pétale, il ne repose point dans la terre fatale. La Floride conquise a manqué sous ses pas. Un vil tombeau messier a de pareils trépas, linceul du conquérant de l'Inde occidentale. Tout le Méchassébé par-dessus lui s'étale. Le peau rouge et l'ours gris ne le troubleront pas. Il dort au lit profond creusé par les eaux vierges. Qu'importe le monument funéraire des cierges, le psaume et la chapelle ardente et l'ex-voto. Puisque le vent du nord, parmi les cyprières, pleure et chante à jamais d'éternelles prières, sur le grand fleuve où gît Hernando de Soto. Carolo Quinto Imperante. Celui-là peut compter parmi les grands défunts, car son bras a guidé la première carène à travers l'archipel des jardins de la reine, où la brise éternelle est faite de parfums. Plus que les ans, la houle et ses acres embruns, les calmes de la mer embrasée et sereine, et l'amour et l'effroi de l'antique sirène, ont fait sa barbe blanche et blanc ses cheveux bruns. Castille a triomphé par cet homme, et ses flottes ont sous lui complété l'empire sans pareil, pour lequel ne pouvait se coucher le soleil. C'est Bartholomew Ruiz, prince des vieux pilotes, qui, sur l'écu royal qu'elle enrichit encore, porte une encre de sable à lagumène d'or. L'ancêtre, la gloire est sillonnée de ses illustres rides, le visage ordi de ce grand cavalier, qui porte sur son front que nul n'a fait plier le hâle de la guerre et des soleils torrides. En tout lieu, côte ferme, île, sierras arides, il a planté la croix, et, depuis l'escalier des ondes, promené son pennon familier jusqu'au golfe orageux qui blanchit les Florides. Pour ses derniers neveux, Claudius, tes pinceaux, sous l'armure de bronze aux splendides rinceaux, font revivre l'aïeul fier et mélancolique. Ses yeux assombrés semblent chercher encore, dans le ciel de l'émail ardent et métallique, les éblouissements de la Castille d'or. Un fondateur de ville. Là de poursuivre en vain l'ophir insaisissable, tu fondas en un pli de ce golfe enchanté, où l'étendard royal par tes mains fut planté, une Carthage neuve au pays de la fable. Tu voulais que ton nom ne fût point périssable, et tu crus l'avoir bien pour toujours cimenté, ce mortier sanglant dont tu fis ta cité. Mais ton espoir, soldat, fut bâti sur le sable. Carthagène étouffant sous le torride azur, avec ses noirs palais voit s'écrouler ton mur dans l'océan fiévreux qui dévore sa grève. Et seul, ton signe brille, au conquistador, héraldique témoin des splendeurs de ton rêve, une ville d'argent qu'ombrage un palmier d'or.
même qu'ils aient vaincu l'Inca, l'Aztèque, les Yaquis, les Andes, la forêt, les pampas, le fleuve, les autres en ont laissé pour vestige et pour preuve que non. Tu te revins de comte ou de marquis. Toi, tu fondas, orgueil du sang dont je naquis, dans la mer Caraïbe, une Carthage neuve, et du Magdalena jusqu'au Darien qu'abreuve l'Atrato, le sol rouge de la croix fut conquis. Assis sur ton île où l'océan déferle, malgré les siècles, l'homme et la foudre et les vents, ta cité dresse au ciel ses forts et ses couvents. Aussi tes derniers fils, sans trèfle, hache ni perle, timbrent-ils leur écu d'un palmier ombrageant, de son panache d'or une ville d'argent. Une ville morte, morne ville, jadis reine des océans. Aujourd'hui le requin poursuit en paix l'escombre, et le nuage errant allonge seul des ombres. Sur terre adorent les galions géants. Depuis Drake et l'assaut des Anglais mécréants, tes murs désemparés croulent en noir décombre. Et, comme un glorieux collier de perles sombres, des boulets de pointillés montrent les trous béants. Entre le ciel qui brûle et la mer qui moutonne, au somnolent soleil de midi monotone, tu songes aux guerriers, aux vieux conquistadors. Et dans l'énervement des nuits chaudes et calmes, perçant ta gloire éteinte, aux cités, tu t'endors sous les palmiers, au long frémissement des pâles.